Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un dessert à l'orange. D dessert akka s ččina. Teḥwiǧem daki nefs ritla n jus n ččina. Teḥwiǧem daki tlata neɣ rebɛa n tčinatin ad tebḍum en petits dés akkaki. Snat tjuɣlin n sskeṛ, snat n tjuɣlin la maïzena ay uqmeɣ i le jus-agi. Ma yella d sskeṛ-agi, ad t-uqmeɣ i ččina. Ad s-uqmeɣ i ččina. Ad t-rwiɣ yakk akka, ad t-ǧǧeɣ ad tecreb yakk sskeṛ-agi. Sima ruḥeɣ ad tt-ssewweɣ, tura ad tt-ǧǧeɣ akka. Sima ruḥeɣ ad tt-ssewweɣ, la crème-agi. Atan tura ssewweɣ-t-id. Ad t-ččareɣ les bols-agi. Tura sima yismiḍen le dessert-nni yessewweɣ, teḥwiǧem daki nnefs lkas la chantilly, nnefs lkas uyefk asemmaḍ. Tura ad ten-id-rwiɣ, ad ten-uqmeɣ di la poche à douille. Tura mi semmeḍ waki, ad s-uqmeɣ sufella akkaki ččina-yaki. Ad tɣummeḍ yakk akkaki la crème. Voilà. Akka. Ad s-d-rnuɣ tura la chantilly. Akka. Voilà. Atan yewjed dessert-nneɣ. Ssarameɣ ad kent-teɛjeb la vidéo. Ma teɛjeb-iken, serset-iyi les commentaires, abonnez s aniwel n Sisi. Ǧǧet-iyi ma yella yella ci tebɣam ad wen-t-id-sɛeddiɣ. Ṣaḥa lfaḍur-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.